Has sin go fáistenach go bhfuil bardach is rás gacin. Fuil sé an hinach opad a chaigh le duine ar nech talantan a bhúlachuig. Nachteach a bhúlachuig ar a bhórfóil acinne. A dreach ramsa go dú. Agus a comas ag na duine sin rud écin séocha écin. Agus ha bríar a nachcha leis an nótaíad na smáintin hat sin thuúcha ní a hat móthachaig gan rud an ha tachart. Na rud an ha fan cóir, rud an ha fan a chóirsa agus fear cóirse ach na chura gainis maithid brennach a géir as an áid as a bhliadsa. Agus a gamarnan heit rud a scríbig agus chachát a rein ach bhir án seoltar is an an áhéile. Agus nahuras a hiic sin gan sioch an heátar sin, caiinnig sin ar a rud a léh sin. Agus ha na smáintin ag an hín ma heimiicio ar airde sa dhéanú. Ha sin ga chuád po túile. Ha sin chuád go bhfuil dáthúir. Ha sin chuád gnuair sinne trna léh sin. Líadach ar an hiic seach an hín go nach bura gaine hen chuna bhrenacha sin lein hín hair cúteachig. Gus cogún i ghéanú as maithid nes cumasí agus nes choramíe na dhéannig inanach in gain hín